Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɔn i̱ ti naath. Duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lät cakɛ jek ɛ jɛ ɛ gaat tin kɔn ti la gaat kɔn kiɛ gaat in kɔn i̱ thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r tin tekɛ certificate ni kä tekɛ diploma ni kä ci thuɔ̱k kɛ degree ni ba kiɛ cikɛ thuɔ̱k kɛ lät ti gööl kɔ̱kiɛn. Mɛn ci kɛn lät ti gɔw ci kɛn kɛ jek ɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ci na pi̱th kɛ jɛ rɛy wei ɛ kui̱ ŋukä. Tëëkɛ rɛw ti kua kɔn nyuɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ci raan cɛ dee wä nhiam thilɛ mi gɔaa mi derɛ jek kiɛ thilɛ mi gɔaa mi derɛ lat kɛ kui̱ kɛ ɣöö to cɛ tekɛ dee jiäk ɛlɔ̱ŋ ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Ɣöö ci na thi̱n kɔn tin guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ kɛn dee na luäk ɣöni cɛ kɛn ci kɛn mi naan ɛn lät kɛn ɛ kiɛ min tekɛ kɛ ci kɛn lät kɛ luɔtdɛ. Tëëkɛ rɛw ti nyuɔn kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy tɛk ɛmɛ ti kɔn thi̱n ɛnɛ. Min nhiam, mi go̱o̱ri lat mi ji̱ ram mi ci thuɔ̱k. Mi ci wä go̱o̱ri kɛ lat dɔ̱ŋ ci lat ci bi jek kä tëëkɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci jek kɛ jɛ kɛ rɛw tɔ̱ kɛn go̱o̱ri bi ruac thi̱n kɛ gua̱a̱th cɛk cɛk. Min nhiam cualɛ corruption. Corruption ɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n wi̱i̱ go̱o̱ri kɛ lat ram mi go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n bi kɔn moc kɛ yio̱w. Then ɛn gua̱a̱th mɔ bɛ ji̱ kulɛ moc kɛ lat. Nɛmɔ ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Rɛwdɛ tëë mi cɔalɛ nepotism. Nepotism ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu, bi raan bi moc ni ram mi maar yɛn kɛ lat. Mi cia maar ram mɔ thilɛ gua̱a̱th bi lat bi jek thi̱n. Bi jɛ piny ni ɛ cäŋ, gua̱a̱th mi te baaŋ. Nɛmɔ bɛ kɛn lo̱ ci bi jek. Mi nyuuth ɣän tämɛ ci wec cɛ tëëdɛ cɛ jiɛk kɛ ɣöö ci naath, ci kɛn mi gɔaa ci kɛn a dee lat. Kɛ rɛw ti dun pal kɛ kɛ lo̱ wuɔc kɛ kɛ rɛy tɛkɛ paran lɔcdɛ ɣän, ram mi dee na lät ikɛ kɛ lɔc mi wi̱c guic kiɛ cual lɔc mi pure kɛ thok kuayni, lɔc mi thil mi jiɛk mi thi̱n, lɔc mi thil niet. A ci lɔcdi kɛɛliw ci kap piny ɛ lo̱ ci guic jɛ wä te bä na bä kɛ lät ikɛ. Kɛ ɣöö ji̱n cɛ ji̱ pen ɣöö teki mi lät na kɛ. Ji̱k mi naan ji̱k duŋni ɣöö tin kulɛ la extra kiɛ tin wa ji̱ gua̱rdiɛn tin dee wec dee kulɛ lät kä kɛn kulɛ luya mat mɔn. Mi woc lɔc thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱ a ci ji̱n ɛ buɔ̱c bi lat. Dee ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ ci corruption kiɛ nepotism mi naan ti thi̱n derɛ cu thil. Dee ni diaal kɔn thil a dee kɛ lat dee kɛn kɛ ji̱k a lo̱. Lat ni ɣöö dee diɛɛr raan kɛ ta̱a̱ŋdan dee naath dee kɛ tëëkɛ jɛn. Kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ dee wec derɛ cu gɔaa kiɛ dee naath dee kɛ rut in cu luäŋ. Mɛn ɛ dee kɔn tin kuël kɛ wäär tin nak kɛ naath tin lat kɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee kɛn cieŋ di jiäk ɛ tɔ̱ dee kɛn kɛ päl dɔ̱ŋ dee kɛn mi gɔaa dee kɛn la lɛt in nɔnɔ.